Good morning, everyone. Welcome to Wizard Educational Institute. সদায়ৰ দৰে আজিও আমি কিছুমান ইম্পৰ্টেণ্ট কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ টপিকছ আলোচনা কৰিম। আজিৰ প্ৰথম টপিকটো জিএছ পেপাৰ 2 ইণ্টাৰনেশ্যনেল ৰিলেশ্যনছৰ পৰা আছে। ইণ্ডিয়া ফিজি ৰিলেশ্যনছৰ ওপৰত। নিউজত কি আছে? Prime Minister Narendra Modi and Prime Minister Sitiveni Rabuka met in New Delhi and announced a broad action plan to enhance defense and security cooperation, especially in the maritime domain. So, Fiji আৰু ভাৰতৰ প্ৰধানমন্ত্ৰীৰ মাজত ডিফেন্স আৰু সিকিউৰিটি কোঅপাৰেশ্যন বঢ়াবৰ কাৰণে স্পেচিয়েলি ইন দ্য মেৰিটাইম ডমেইনত এটা আলাপ আলোচনা হৈছে নতুন দিল্লীত। অলৰাইট, আমি ফিজিৰ বিষয়ে জানিলোঁ। ফিজি এটা পেচিফিক আইলেণ্ড কাণ্ট্ৰি হয়। লোকেশ্যন ক'ত? আইলেণ্ড নেশ্যন ইন মেলানেছিয়া, পাৰ্ট অফ অচিয়েনিয়া, চিটুৱেটেড ইন দ্য চাউথ পেচিফিক অচিয়ান। চ' অচিয়েনিয়া কণ্টিনেণ্টৰ পাৰ্ট হয়। অলৰাইট, এই যিটো দেখা পাইছে অষ্ট্ৰেলিয়াৰ এইপিনে আছে পেচিফিক অচিয়ান। অ'কে, চাউথ পেচিফিক অচিয়ানৰ পাৰ্ট হয় ফিজি। কলনিয়েল হিষ্টৰী, ব্ৰিটিছ কলনি ফ্ৰম 1874 to 1970, similar to ours. Gained independence in 1970. Formation, most islands created by volcanic activity about 150 million years ago. যদি সিহঁতৰ জিঅ'গ্ৰাফিকেল হিষ্ট্ৰীটো চাই তে গম পাব যে এইটো ভলকেনিক এক্টিভিটিৰ দ্বাৰা সৃষ্টি হোৱা এটা উপদ্বীপ। অ'কে, ক্লাইমেট টাইপ কেনেকা? ট্ৰপিকেল মেৰাইন, ৱাৰ্ম ইয়াৰ ৰাউণ্ড উইথ মিনিমাল ছিজন এক্সট্ৰিমছ। মেৰাইন ক্লাইমেটৰ আণ্ডাৰত আহে। ৰেৱা, নাভুৱা, চিগাটোকা এণ্ড বা। চ' এইকেইটা মেজৰ ৰিভাৰ হয় ফিজিত। হায়েষ্ট পিক হৈছে মাউণ্ট টমানিভি। হিষ্টৰিকেল ফাউণ্ডেশ্যনছ অফ ইণ্ডিয়া ফিজিটাইজ ফ্ৰম 1879 to 1920, কলনিয়েল পিৰিয়ডৰ কথাও যদি আলোচনা কৰে যে 60,553 ইণ্ডিয়ান লেবাৰ্ছ বৰ্ড এজ গিৰিমিটিয়াছ টু ৱৰ্ক অন চুগাৰ প্লাণ্টেশ্যন। চ' গিৰমিটিয়াছ হিচাপে কাম কৰিবৰ কাৰণে ফিজিৰ পৰা অনা হৈছিলে। অ'কে, ইণ্ডিয়ান লেবাৰাৰ্ছ ব্ৰড এজ টু ৱৰ্ক অন চুগাৰ প্লাণ্টেশ্যনছ ইন ফিজি। প্ৰেজেণ্ট ডায়েস্পৰা, 300,000 Indian origin Fijians, 37% of Fiji's population. Diplomatic ties, India opened a commissioner's office in Fiji before Fiji's independence. High commissions established post-independence. High-level management, 2014 Modi ji visit korisile, launch of FIPIC, that is Forum for India-Pacific Island Cooperation. Then 2023 আমাৰ এক্সটাৰ্নেল এফেয়াৰ্ছ মিনিষ্টাৰ জয়শংকৰজী গৈছিলে, ভিজা ৱেইভাৰ এগ্ৰিমেণ্ট হৈছিলে, তাত গিৰমিট গেলাৰী এণ্ড অল্ড হিন্দী কনফাৰেন্সো তাতে হৈছিলে। ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট হয়। দেন কি টেকৱেজ অফ ৰিচেণ্ট ভিজিট? দ্য ডিফেন্স এটাছে পোষ্ট, ইণ্ডিয়া টু এষ্টাব্লিছ এ নিউ পোষ্ট এট ইছ হাই কমিশ্যন ইন সোভা, অলছ' কভাৰিং আদাৰ পেচিফিক আইলেণ্ড নেশ্যনছ। এটা হাই কমিশ্যন পোষ্ট তাত বনাব। অ'কে, মেৰিটাইম ছাপোৰ্ট, ট্ৰেইনিং এণ্ড ইকুইপমেণ্ট টু ছেফগাৰ্ড ফিজিছ EEZ, Indian naval ship to make a port call in 2025. এক্সক্লুসিভ ইকনমিক জোন যিটো আছে ফিজিৰ, তাৰ সুৰক্ষা কৰাৰ কাৰণে ভাৰতে ট্ৰেইনিং আৰু ইকুইপমেণ্ট প্ৰভাইড কৰিব। এইড এণ্ড গিফ্টছ, 2 sea ambulances, 12 agricultural drones and 2 mobile soil testing labs gifted. Cyber security perspective পৰা যদি চাই, cyber security training cell to be set up in Fiji. Additional agreement signed, 9টা MOU total sign কৰা হৈছে। Construction of a super specialty hospital in Fiji, supply of affordable medicines under Jan Aushadhi scheme, declaration of intent on migration and mobility, cooperation in skill development, trade and capacity building. Importance of Fiji for India. Number 1, gateway to the Pacific হয়। Fiji is the hub of the Pacific, especially South Pacific region. Strategically located, it connects India's Act East policy to the Pacific Island countries. আমাৰ যেটো Act East policy আছে আমাৰ 10টা সাউথ ইষ্ট এছিয়ান নেশ্যনৰ সৈতে, চ' সেইটোক আগুৱাই লৈ যায় আৰু এই কানেকশ্যনটো কোনে প্ৰভাইড কৰে? ফিজিয়ে। ডায়েস্পৰা ব্ৰিজ, লাৰ্জ ইণ্ডিয়ান অৰিজিন কমিউনিটি ক্ৰিয়েটছ এ নেচাৰেল, ইকনমিক, কালচাৰেল এণ্ড ট্ৰেড লিংকেজ। ডায়েস্পৰা এক্স এ ছফ্ট পাৱাৰ, চ' ভেৰি ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট। আজিকালি হাৰ্ড পাৱাৰৰ লগতে ছফ্ট পাৱাৰো ইণ্টাৰনেশ্যনেল ৰিলেশ্যনছত লাগে নিজৰ ডমিনেন্স শ্ব' কৰিবৰ কাৰণে। বুষ্টিং ডিমাণ্ড ফৰ ইণ্ডিয়ান গুডছ, ছাৰ্ভিচেছ এণ্ড কালচাৰ। Resource base, Fiji has timber, gold, sugar fisheries, potential for India's import and joint ventures. India can explore blue economy and renewable energy cooperation. Also, health and pharma hubor পৰা যদি চাই, Indian medicines are affordable and high demand in Pacific Islands. New hospital, Jan Aushadhi scheme, India emerging as healthcare partner
with regards to Fiji. Strategic leverage. Fiji is a geographical pivot in the Pacific region important for countering China's influence. Through Fiji, India strengthens its FIPIC outreach Forum for India-Pacific Island Cooperation, one of the important forum হয়। সো মনত ৰাখিব লাগে ফিপিকৰ বিষয়ে। ফিপিক এষ্টাব্লিছ হৈছে 2014 চনত, মেম্বাৰ হৈছে ইণ্ডিয়া আৰু 14টা পেচিফিক আইলেণ্ড নেশ্যন ইনক্লুডিং কুক আইলেণ্ডছ, ফিজি, কিৰিবাটি, মাৰ্শ্বেল আইলেণ্ড, মাইক্ৰনেছিয়া, নাউৰু, নিউ, চেমুৱা, চলমন আইলেণ্ডছ, পালাউ, পাপুৱা নিউ গিনিয়া, টংগা, টুবালু এণ্ড ভানুৱাটু। Significance কি হয়, এক্সটেন্স অফ ইণ্ডিয়াছ এক্ট ইষ্ট পলিচি ইন টু দ্য পেচিফিক। ফাৰ্ষ্ট সামিট হৈছিলে 2014 সুবা ফিজিত, ছেকেণ্ড সামিট হৈছিলে জয়পুৰ ইণ্ডিয়াত, থাৰ্ড সামিট 2023 চনত হৈ গৈছে পৰ্ট মৰেছবি পাপুৱা নিউ গিনিত। অলৰাইট, চেলেঞ্জেছ ইন ইণ্ডিয়া ফিজি ইকনমিক ৰিলেশ্যনছ। কি কি চেলেঞ্জ আছে? যে লিমিটেড ট্ৰেড ভলিউম, bilateral trade remains below $100 million, which is far lower compared to potential. যিমান potential তাতকে বহুতে কম হয়। High freight cost and lack of direct connectivity reduce business opportunities. তো freight cost যেটো আছে এটো বহুত বেছি হয়, সাগৰৰ মাজেৰে যেটো ট্ৰেড হয় শিপিং ৰুটে থ্ৰু দি পেলাই, সো হেতু বহুত বেছি হয় কষ্ট, লগতে ডাইৰেক্ট কানেক্টিভিটি নাই। তো যাৰ কাৰণে বিজনেছ অপৰচুনিটিবোৰ পটেনশিয়ালটো এচিভ কৰিব পৰা হোৱা নাই। Geographic distance and connectivity. The two countries are separated by 11,000 plus kilometers, making logistics costly. No direct flight or shipping routes exist, which hampers trade efficiency. China's dominance. Fiji and other Pacific islands witness massive Chinese investments in infrastructure, aid and trade. তো চাইনিজ যেটো এক্সপানশনিষ্ট পলিচি আছে, তো অবভিয়াছলি সাউথ চাইনা চিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি পেলাই একবাৰে পেচিফিক এছিয়ান যিবিলাক নেশ্যনছ আছে, কাণ্ট্ৰিজ আছে, আইলেণ্ড কাণ্ট্ৰিজ, সেইবিলাকতো বিস্তৃত হৈ আছে। ইণ্ডিয়াছ কম্পেৰেটিভলি লিমিটেড ৰিচোৰ্চেছ মেক কম্পিটিশ্যন ডিফিকাল্ট। Small market size. Fiji's population is only 0.9 million, offering a narrow consumer base. Large Indian companies may find the market commercially less attractive. Political instability in Fiji. Also, Fiji has experienced military coups and political turbulence in the past. Policy uncertainty discourages long-term Indian investment. So, prelims-ৰ কাৰণে এটা question দিয়া হৈছে, আপোনালোকে শুদ্ধ উত্তৰটো কমেন্ট সেকশনত জনাব। নেক্সট টপিকটো ভেৰি ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট, সায়েন্স এণ্ড টেকনলজি জিএছ পেপাৰ 3 পৰা আছে, যে ইন্টিগ্ৰেটেড এয়াৰ ডিফেন্স উইপন সিস্টেম ৰিসেন্টলি আমাৰ ডিফেন্স ৰিসাৰ্চ এণ্ড ডেভেলপমেণ্ট অৰ্গেনাইজেশ্যনে সাকসেসফুলি ফ্লাইট টেষ্ট কৰিছে। ভেৰি ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট হয়। This is the integrated air defense system. All right. The Defense Research and Development Organization conducted the first ever flight test of the integrated air defense weapon system of the coast of Odisha. Chandipur যেটো রেঞ্জ আছে তাৰ পৰা কৰা হৈছে। The test marks a step under mission Sudarshan Chakra. আমাৰ মোদীজীয়ে ঘোষণা কৰিছিলে এইবাৰ স্বাধীনতা দিৱসৰ ভাষণত যে ভাৰতে মিছন সুদৰ্শন চক্ৰ ডেভেলপ কৰি আছে টু বিল্ড এ মাল্টি-লেয়াৰ্ড national air defense shield. It is a multi-layered air defense system designed to protect a country's airspace and critical assets from enemy aircraft like missiles, drones, or unmanned aerial vehicle swarms. So, যিবিলাক শত্ৰু দেশৰ মিসাইল আছে, ড্ৰোন আছে, আনমেন্ড এৰিয়ান ভেহিকল আছে, এয়াৰক্ৰাফ্ট আছে, সেইবিলাকক shoot down কৰি দিব পাৰিব এই ইন্টিগ্ৰেটেড এয়াৰ ডিফেন্স ওয়েপন সিস্টেমে। Integrated means it combines multiple types of weapons, radars into one network-centric command system so that the right weapon is fired at the right target at the right time. So, বেলেগ বেলেগ weaponer কাৰণে বেলেগ বেলেগ strategy আছে, right? কিছুমান layer থাকিব, কেতিয়া কোনটো weapon ধ্বংস কৰিব লাগে, so হেতু এটা integrated manner থাকিব। কি features of the IADWS? প্ৰথম কথাটো যে out layer, quick reaction surface to air missile, এটো ৰেঞ্জ হ'ব 25 পৰা 30 কিলোমিটাৰ, altitude 10 কিলোমিটাৰ। Then middle layer of thakibo very short range air defense system, range 6 kilometer leke thake, altitude 4 kilometer. Inner layer zero directed energy weapon, DW high power laser neutralizes UAVs and drones. Centralized command and control, integrated centralized command and control center, process radar plus EO sensor data. Allocates threats dynamically to QRSAM, VHSORADS and DOW. That is a tinta je ami palu layer kita. Quick reaction surface to air missiles, very short range air defense systems and directed energy weapon ekitaloi transfer kori diye. Network centric operations, real time tracking of velocity, altitude, radar cross section and trajectory. Seamless coordination between missiles, lasers, radars and communications. Significance to ki hoy je boost India's multi-layered aerial defense capabilities,
protects critical infrastructure like nuclear plants, space installations, industrial hubs, command bases, counters both conventional threats like aircraft, cruise missiles, also asymmetric threats like drone swarms, loitering munitions. It strengthens India's defense research development under Atmanirbhar Bharat. অলৰাইট, এইটো হৈছে আমাৰ মিছন সুদৰ্শন চক্ৰ। আমি অলপ চাই লওঁ পিকচাৰত কি আছে যে DRDO has successfully tested a new integrated air defense system expected to be built of a bigger national security shield. The system's layers: number one, quick reaction surface to air missile, okay, QRSAM, then very short range air defense system, then laser based directed energy weapon. So how test was conducted? During the test, different targets including two high speed fixed wing unmanned aerial vehicle targets and the multi-copter drone was simultaneously engaged and destroyed completely by the three defense layers at different ranges and altitudes. একে সময়তে দুটা হাই স্পিড ফিক্সড উইং আনমেন্ড এরিয়াল ভেহিকল আৰু এটা মাল্টিকপ্টাৰ ড্ৰোন ধ্বংস কৰি দিয়া হৈছিল এই তিনিটা স্তৰৰ জৰিয়তে QRSAM, VSRADS and laser based directed energy weapon system দ্বারা। তো মোদীজির 10 বছরের ডেডলাইন হয় যে ইন হিজ ইন্ডিপেন্ডেন্স ডে অ্যাড্রেস প্রাইম মিনিস্টার মোদি set a 10-year deadline for developing an indigenous air defense shield integrated with offensive weapons under mission Sudarshan Chakra to thwart aerial attacks. Okay, our defense minister says that this unique flight test has established the multi-layered air defense capability of our country and is going to strengthen area defense for important facilities against enemy aerial threats. So recently যেটো আমাৰ অপাৰেশন সুন্দৰ হৈছিল তাত পাকিস্তানের সিভিলিয়ান যিবিলাক ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ আছে সেইবোৰ ধ্বংস কৰিব বিচাৰিছে কিন্তু অসফল হৈছিল। তো আমি এতিয়া কি কৰিব বিচাৰিছো আৰু এডভান্সড হৈ যাব বিচাৰিছো ভৱিষ্যতে যদি তেনেকুৱা কিবা কনফ্লিক্টৰ সৃষ্টি হয় তেতিয়া যাতে পাকিস্তানে নিউক্লিয়াৰ ব্লেকমেইল যিবিলাক কৰি থাকে সেইবিলাকৰ দ্বাৰা আমাৰ কোনো ক্ষতি কৰিব নোৱাৰে। আমাৰ এনেকুৱা এটা সিস্টেম লাগে যিটোৱে যিমানে ড্ৰোনছ আছে, UAVs আছে, মিসাইলস আছে, মিসাইল সোয়ার্ম আছে, এই গোটেইবোৰ ধ্বংস কৰি দিব পাৰে সাইমালটেনিয়াসলি। সো তাৰ আন্ডাৰতে এই আমাৰ টপিকটো ইম্পৰ্টেণ্ট হৈ যায়। তো আমি নেক্সট টপিকটো লৈ যাওঁ, কিলাৰডি এক্সকাভেশনস এণ্ড India's civilizational history. GS paper 1 art and culture পৰা ইম্পৰ্টেণ্ট হয়। The ongoing debate on India's civilizational history has resurfaced with the Killardi expedition in Tamil Nadu. The archaeologist K. Amarnath Ramakrishna, whose team carried out significant excavations between 2014 and 16, has underlined the need for more scientific and habitation-focused studies in South India. আমি যদি আৰ্কিঅলজিক্যাল সাৰ্ভে অফ ইণ্ডিয়াৰ বিষয়ে চাওঁ, এইটো 1861 স্থাপন কৰা হৈছে লাইকজেগাৰ কাৰিং খামৰ দ্বাৰা। ওৱান অফ দ্য ওল্ডেষ্ট ইনষ্টিটিউশ্যন হয়, হেডকোৱাৰ্টাৰ নিউ দিল্লীত আণ্ডাৰ মিনিষ্ট্ৰি অফ কালচাৰ। মেণ্ডেট কি হয়? আৰ্কিঅলজিক্যাল ৰিচাৰ্চ কৰা, এক্সকাভেশ্যন কৰা, কনজাৰ্ভেশ্যন কৰা, প্ৰটেকশ্যন অফ মনুমেণ্টছ, এইবোৰ হয় ইয়াৰ মেণ্ডেট। লিগেল ষ্টেটাছ, এইটো এটা ষ্টেটুটৰী বডি হয় আণ্ডাৰ মনুমেণ্টছ এণ্ড আৰ্কিঅলজিক্যাল চাইটছ এণ্ড ৰিমেইনছ এক্ট 1958। AMASR 1958 আণ্ডাৰত এইটো বনোৱা হৈছে, এনচিয়েণ্ট মনুমেণ্টছ এণ্ড আৰ্কিঅলজিক্যাল চাইটছ এণ্ড ৰিমেইনছ এক্ট 1958। Scope: custodian of 3,500 plus protected monuments, publishes Ancient India, Epigraphica Indica, Indian Archaeology Review. So এই যেটো আমাৰ ASI আছে এটো বহুত কেটা মনুমেন্টসও পাবলিশ কৰিছে, যেনে Ancient India, Epigraphica India and Indian Archaeology. Okay, এইবিলাক কিছুমান গ্ৰন্থ হয়। Then about Killardi excavations, location হয় along Vaigai River near Madurai, Tamil Nadu. Findings: burned brick structures, ring wells, gold ornaments, iron tools, and 7,500 plus artifacts dating back to 8th to 5th century BC, that is before common era. Carbon dating আৰু stratigraphy দ্বাৰা এটো নিৰ্ধাৰণ কৰা হৈছে। সিগনিফিকেন্স কি হয়? The indicates urban Tamil civilization contemporary to Gangetic site. So এটো Gangetic siteৰ হৈতে আমি তামিল civilization সমপৰ্যায়ৰ এটা স্থান বুলি আমি ক'ব পাৰো। Challenges: narrative that post Harappan urbanization is Gangetic centric. So এটো এটা narrative to change কৰে যে post Harappan urbanization to Gangetic centric হয়। Aligns with Sangam literature, references to vibrant Tamilicum societies. Also shows regional civilizations developed independently, not just diffusion from Gangetic plains, and expands scope of second urbanization beyond North India. Controversy কি হয় যে 2017 চনত transfer of Ramakrishna seen as politically motivated. ASI downplayed findings. Madras High Court intervened, allowed Tamil Nadu State Archaeology Department to continue. In 2023 ASI asked Ramakrishna to revise report, he refused. So eto eta crisis হৈ আছে যে north centric bias, politicization, methodological issues, opacity and control, and institutional weakness. So আমি ক'ব পাৰো যে ASI কিছুমান reforms দৰকাৰ আছে।
সংস্কাৰ আনাৰ দৰকাৰ আছে। এটা কি যে অটনমি এণ্ড ট্ৰান্সপাৰেঞ্চি, স্বচ্ছতা আনিব লাগে গোটেই প্ৰচেছটোত, মেথডলজিকেল ৰিগৰ, ডিচেন্ট্ৰেলাইজেশ্যন, গ্ল'বেল এংগেজমেণ্ট এণ্ড ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ এণ্ড হিউমেন ৰিচোৰ্চ ডেভেলপমেণ্ট। এই টপিকটোৰ পৰা প্ৰিলিমছৰ কাৰণে এটা কুৱেশ্যন দিয়া হৈছে, আপোনালোকে শুদ্ধ উত্তৰটো কমেণ্ট ছেকশ্যনত জনাব। নেক্সট টপিকটো লৈ যাওঁ আৰ্কটিক চি মেল্টিঙৰ ওপৰত। চ' ক্লাইমেট চেঞ্জৰ প্ৰভাৱ বিশেষকৈ যিবিলাক আমাৰ অচিয়ানছ আছে তাৰ ওপৰত পৰিছে, যিবিলাক গ্লেচিয়াৰ মেল্ট হৈ গৈ আছে তাৰ দ্বাৰা সাগৰ পৃষ্ঠৰ উচ্চতাটো বাঢ়ি গৈছে, ৰাইট। বৰফ গলাৰ লগে লগে কি হৈ যাব, পানীত ৰূপান্তৰিত হ'ব, আৰু পানী যেতিয়া গৈ পেলাই আল্টিমেটলি মহাসাগৰবিলাকত পৰিব তেতিয়া মহাসাগৰৰ যিটো পৃষ্ঠ উচ্চতা সেইটো বাঢ়ি যাব। চ' তাৰ ওপৰতে নিউজটো আজি যে আৰ্কটিক অচিয়ান লোকেটেড ইন দ্য নৰ্দাৰ্ণ মোষ্ট part of Earth is largely covered by sea ice that grows in winter and shrinks in summer. The Arctic ice extent has been declining sharply for the past 40 years due to global warming. Globally, oceans cover 71% of Earth's surface, playing a critical role in climate regulation, oxygen supply, and biodiversity. আপোনালোকে যদি চাই আমাৰ পৃথিৱী পৃষ্ঠৰ অলমোষ্ট 71% কিহে আৱৰি আছে, অচিয়ানবিলাকে, বাকী 29% হে লেণ্ডৰ দ্বাৰা আৱৰা। About the Arctic Sea lies around the North Pole, bounded by Eurasia and North America. এই যিটো ৰিজন দেখা পাইছে এইটো হৈছে আমাৰ কি আৰ্কটিক চি, এইটো আমাৰ নৰ্থ আমেৰিকাৰ ইউৰেছিয়াৰ মাজত আছে। ইট কভাৰ্ছ 14 মিলিয়ন স্কোয়াৰ কিলোমিটাৰ when frozen in winter, shrinking to 6 million square kilometer in summer. Arctic sea ice plays a vital role in global climate regulation, acting as a reflective shield against solar radiation. Significance of Arctic sea ice, the maintains Earth's energy between by reflecting sunlight, the albedo effect আছে। So আমাৰ যেটো সানৰ পৰা ৰশ্মিটো আহে সেইটো আকৌ ঘূৰাই পঠিয়াই দিয়ে এই আইচ বিলাকে। Regulates global ocean circulation, supports unique biodiversity, acts as climate buffer, slowing warming by storing cold, and meeting accelerates sea level rise and extreme weather globally. It কিয় ভাল নিউজ নহয়, যে slow down is temporary, not a reversal of climate change. Human driven warming is still ongoing due to greenhouse gas emissions. Once slow down ends, melting may accelerate faster than average to catch up. Solution কি হয়, যে কাট গ্ৰীণহাউচ গেছ এমিশ্যন, আমি গ্ৰীণহাউচ গেছবিলাক লেছ পৰ্যায়ত এমিশ্যন কৰিব লাগিব। দেন strengthen global climate records. Paris agreement goal যিটো আমাৰ টাৰ্গেট আছিলে 1.5 ডিগ্ৰী সেলসিয়াছৰ তলত টেম্পাৰেচাৰ যাতে বাঢ়িব দিয়া নহয় ইণ্ডাষ্ট্ৰিয়েল এৰাৰ তুলনাত। ইনভেষ্ট ইন পোলাৰ ৰিচাৰ্চ এণ্ড মনিটৰিং, protect Arctic biodiversity and indigenous rights, and promote global awareness on Arctic role in Earth's climate growth. Next topic to লৈ যাওঁ, সেইটো হৈছে Asian giant tortoise. নিউজত আছে the Manipur Zoological Garden in collaboration with the Indian Turtle Conservation Program has successfully conducted the first artificial incubation of the Asian giant tortoise, যাৰ নাম হৈছে Monoria emis freyri, এইটো হৈছে সাইন্টিফিক নেম, ঠিক আছে। Result 28 hatching successfully hatched from a single nest. About giant tortoise, এইটোৰ IUCN status হৈছে critically endangered আৰু সাইটছত appendix 2 আছে। এইটো হাৰ্বিভৰাছ হয়, অৰ্থাৎ they feed on grass, fruits, shoots, known for slow reproduction, making it vulnerable to extinction. আৰু থ্ৰেট ক'ৰ পৰা আহিছে, হাণ্টিং ফৰ কনজাম্পশ্যন, হেবিটেট লছ, এন্থ্ৰপোজেনিক এক্টিভিটিজ, মানুহৰ দ্বাৰা যিবিলাক এক্টিভিটি হয় যাৰ দ্বাৰা এই পণ্ডছ, এই যিটো একুৱাটিক ইক'লজিকেল প্লেচ আছে এইবিলাকৰ প্ৰতি ভাবুকি আহিছে। অলৰাইট, চ' এই টপিকটোৰ পৰা প্ৰিলিমছৰ কাৰণে এটা কুৱেশ্যন দিয়া হৈছে, আপোনালোকে শুদ্ধ উত্তৰটো কমেণ্ট ছেকশ্যনত জনাব। আজিৰ ক্লাছটো ইয়াতে সামৰিছোঁ, থেংক ইউ।